Meeraq ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tutukarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. La, la, la. Oh, Nuukkuju? Ussuk. Misissuugut? Aa. Qaa. Ja. Nai. Aa, Kajuara. Kajuaraana. Paarilara. Qaa. Hej, Kajuara. Sarliassavakkit. Naa, Kaju. Naa, kuku. Kajummi taavaana ilaassumiittoq. Maqami aulapippoq. Maqami karsi takussuarput. Qaa. Aa. Uu, nå ja. Usiunaatuagaq. Ilisarnaq. Orpilissat nunarsuarmi kusanarnersaat. Joaka Lyberthip tuakkiaa. Ja. Tassa taanna ammartagaavarput Issittormiuaqqat raatiukkut. Ja, raatiukkut. Ullumikkut. Ullumikkut qassigat? Ullumikkut qassiaasimassavami aasiit? Ippassaq aana. Aqqarnat. Aqqanillit, aqqarngat, qassivat? Maanna aasiimiutorlugu, isikkanillit. Isikkanillit. Isikkakkanillit. Isikkanillit. Aija. Aana. Aqqanillit annaassiniarneq. Nå ja. Eqqaaleriasaariga. Suna. Nissimmaa, nissiaqqammaa tigutinnikuupput torulli. Aa, ija. Puigoraluarpara. Suleqatitta atuaraa tusalaassavarput. Ja. Decembarip aqqarngat, annaassiniarneq. Anigami Kunuup eqqani qinerluaqqaarpaa allanik isigineqarsoraluni. Taava sissueqqissaarluni Puuaraq ammarpaa: Hej Eqeqquaraq, tamaanisuit? Arajutsinianngilluni aperaaq. Uagununa naatsiiaatisi toqqorivut, Eqeqquaraq oqarpoq. Ilissi? Kunuk paatsuungalluni aperivoq. Aammali arajutsiniannginnerorpalulerluni. Aap, eqqaamaviuk oqaluttuukkakkit angajuma eqqaamiutta nissiaraataat aagaat, oqaloqatigiinniassagatta orpiliassat tikiunneqanngitsoortut pillugit. Taakku tamarmik torulliarapalaakasinniit tiguarneqaramik niuertorsuakkullu naqqata ataanni naatsiiaasivimmut parnaarunneqarlutik. Eqeqquaraq nassuiaalerpoq. Ila ajussusia, annaakkiartortariaqarpavut, Kunuk oqarpoq, tuaviinnarlu qamuteeqqani aariarlugit Eqeqquaraq ilaasoralugu ammut tamaat sisulerluni. Kunuk qamutiminit niuvoq, niuertorsuakkullu illuannut iseriartulerluni. Matu kasuttorpaa. Niuertorsuup nuliarsuata pinniitsukullaap matu ammarpaa: Allaanngilaq ilisiitsorsuaq. Kunuk isikkorloriarlugu aperaa: Kunuk, maani sulerivit? Eqqatsinni susassaqanngilatit taama ualiutigisoq, qassinngorami? Akornusersornata angerlarniarit. Kunuk quersoriaqqaarpoq, taava sapiillisaarluni anaanami oqaatigeqqusaa oqaatiginialerpaa: Anaanamaana naatsiiannguanik atorniartikkaanga. Puisip neqiliorniarluni uusunik naatsiiaataarussimagatta pisiniarfillu matoreerluni. Arnap pinniitsukullaap isikkorloqqippaa oqarfigalugulu: Sooruna anaanat nammineq naatsiiarsiniarsimanngitsoq? Pisiniarfiup ammanerani immaqa akissaqannginnami. Uagulli inuugatta ajunngitsut naatsiianik atukkissavatsigit. Qassiuisimaa? Immaqa angutinut naatsiiat marluk, arnanut naatsiiaq ataaseq. Aa, illit nammineq isikkumaarpatit. Emiliap igaffimmi kiffatta ikiussavaatit. Emilia, qaagit, tuaviorlutit aggerit. Niuertorsuup nuliarsua nipini tamaat suaartalerpoq, illup iluanut kiinni saatsillugu. Emilia tuaviinnaq takkuppoq. Aap, fru Niuertup nulia, susoqartoruna? Kununguna naatsiianik atorniartoq. Angutinut naatsiiat marluk, arnanut meeqqanullu naatsiiaq ataaseq. Kiseriarlugit tunniutissavatit. Qassiussappat, paasivinga? Emilia nammineq aamma naatsiianik atulaarnissaminik isumassarseriataarami eqqarsapallappoq. Nalunngilaa niuertup nuliarsua kisitserpiarsinnaanngitsoq. Aap, fru Niuertup nulia, akivoq. Naatsiiat 35 kiseriarlugit kunummut tunniutissavakka. Niuertup nuliata niaqqi ileqimisaartippaa naaggaartorluni. Naamerluinnaq. Naatsiiat 35-ussanngillat, amerlavallaaqaat, Emiliali kajuisilerpoq. Ilumut meerartarpassuaqarput, ilaqutariit amerlaqaat. Akkaallu Ajaallu pulaarranniarput. Immaqa ikinnerpaamik 35. Immaqaluunniit 50 naammassapput. Tassaana adventiulermat nereqatigiinniartut. Uanga Kunuup illortaaraanga, nalunngilara. Illortaarinngikkaluarpaa. Kisiannili Kunuk oqaaseqanngilaq. Emilia naatsiianik qassinilluunniit pigaluarpat soqutiginngilaa. Nissiaqqat annaakkunigit naammagaa. Niuertorsuup nulia tunniutiinnarpoq. Ajunngilarmi, ajunngilarmi, kisitsilluartariaqarputilli. Qaa Kunuk, ikiorniaruk. Emilia nuannaatsangaarami qungujulasuinnaavoq. Aap, fru Niuertup nulia. 50-iinnaat tikillugit kisitsissaanga. Qaa Kunuk, naqqup ataani naatsiiaasivimmut ilaginiannga. Niuertup nulia qanoq akissanersoq Kunuup pissangalluni utaqqisimavaa, nuannaatsaqaarlu akissutaa tusaramiuk. Qujanarujussuaq, fru Niuertorsuup nulia. Nasaarluni sikisaataa Kunuk oqarpoq. Eqqumiikkaluaqaarmi naatsiiannguanimmiuna atorniaannaraluartoq, niuertorsuulli nuliarsuata uumilaasarluni qungujupalaarluni qutsavigaa, naqqullu ataani inip matuata tungaanut tikkuartorluni. Uteqqipallassaatit. Emilia, atortuutigut sølvit qillersartussaavatit. Emilia, qimmersuaq una allamut nuulaarsinnaaviuk? Naqqup ataani inip matuata tungaanut aallarmata qimmersuaq qerni uiannisaalermat Kunuk annilaangalaarluni aperaaq. Ilaanarujussuaq, uanga sungiusimagaminga uiannisaartanngilaanga. Nerisittarakku niuertorsuup pølsiutaasa ilaannik, Emilia Kunummut oqarpoq, qungujulluni isinnguaatigaluni. Qaa, qerni qaagit, qimmersuaq oqarfigaa, niaquatigut pattalaarlugu. Taassumarsuup pamiuminik unalerpaa, pinaaseranilu nuutsilluni. Emiliap qisummut nerukkaaviit matuata napasuanut naatsiiaasiviup matuanut ungasilaartumut pituppaa, killeqqussinnaalerpaallu. Naqqup iluata matua Kunuup ornipallappaa. Matu ammariaraluarpaa parnaaqqavorli. Emiliap matuersaat kaasarfimminiit tiguaa, matuersaallu ikkuteriarlugu qissallappaa, matulu ammarlugu. Iluaniipput naatsiiarpassuit poorsuarnik poorsimasut. Ilarsuat ammariarlugu naatsiiat kisiutaa tigooralerpai. Kunuup naqqup ataani ini misissuataapallappaa. Nissiaqqat takusinnaanngilai. Poorsuilli uku kisimik. Eqeqquaraq, immaqa maaniinngillat, Kunuk eqeqquaraq puunnguami nassataminiittoq isussuffigaa. Naatsiiarsuit kisimik maaniipput. Eqeqquaraq mianersoqaluni niaqquni nuisippaa, Tassami poorsuilli uku kisimik. Usi aap eqeqquaraq isussuppoq. Torullikasiit nissiaqqat poorsuarmut ikillugit maanga uniarpaat, immaqa suli puup iluaniipput. Kunuup poorsuit misissupallappai allallu naatsiiaasiviup teqeqquaniittut taarnersami takugamigit ornipallappai. Tunumut qiviarpoq, takusinnaavaa Emilia tununngalluni naatsiianik kisitsersuataartoq. Tuaviinnaq poorsuaq qilerussaarpaa, nissiaqqallu tupaqqasut puunnguaminut ikitipallallugit. Naatsiiammi taava sumut ikissavai, isumassarseriasaarpoq. Emilia, naatsiiat quliinnaat uagut pisariaqartippavut. Amerlavallaannginnatta. Taamalu perlilertiginata. Sinneri illit piinnarsinnaavatit. Emilia nuannaatsilluni tuppallernermut qiasunnguleraluarpoq. Emiliakkormiut piitsunnguupput juullingajalerlunilu. Sissueqqissaarluni Kunuup naatsiiat puunnguaminut ikiorarpai, nissiaqqat kiggigussaannginniassammata. Aninialersorlu Emilia suaarpallappoq. Usi, tusarpiuk niuertorsuaq ukioq manna orpiliassanik tikisitsisimanngitsoq? Aap, tusarpara, Kunuk akivoq. Taamaattuminguna nissiaqqat angerlaatipallanniarikka. Orpiliassanik Uummannamut tikisitsisoqarnissaa pilersaarusiorniassagatsigu. Qujanaq naatsiianut. Anigami qamuteeqqami tungaanut arpapallappoq. Tunumini Emilia ileqimisaartorluni imminut oqaluuppaluttoq. Ilumummi nukappiara taanna fantasi takorluuillaqqik. Nissiaqqat. Ilumut ajornaqaat. Kunuup puunnguaq naatsiianik imalik qamuteeqqami qaanut ileriarlugu mianersoqqissaarluni naqitarutilerpaa, ulikkaangaaramili siilaarpoq. Ila ajussusia. Qernersuup takuaa puup iluaniittut nissiaqqat. Tamaviat qiluttorsuanngorpoq. Kunuk tuparujussuarpoq. Tamaviat arpalluni aallarpoq qamutinikalillugit. Qimmersuup qiluttorsuugaani. Malersorniarsaralunilu pisseqattaartorsuaq. Allunaasaq qimmip pituutaa kittorarpoq. Qimmersuullu Kunuk malilerpaa. Kunuk arpassinnaanini tamaat qimarraserpoq, nissiaqqat puup iluani annilaanganermit nilliarrattut. Ai, ila Kunupajuk. Ila. Qujanarmi Kunoqartoq. Kukuk. Apa. Kukuk. Apa. Nå, Kaju. Kaju ila ulapputeqariarami. Taava immaqa imaassimassooq. Kajulu ilissi sulerigassi. Peqanngitsunga. Aa? Kajulu aneeratta. Apuserilluta. Apummik inuusaliorluta. Wow. Ija. Qamar meeraallunga taamaaliortarnikuulluta. Ila, nuannertoq. Imaluunniit illunnguusaliorluni. Ija, illunnguusaliorluni taava naneruuteeqqanik ikitsisarlusi anaana ataatakkulluunniit. Ija. Uagut sananikuuvugut, kisianni mikisuaraangami uagut meeraalluta aamma mikiilluta. Angajoqqaakka isersinnaanatik, kisianni uanga kammalaatikkalu isersinnaallutik. Kisissi iseqqusaallusi. Taava pallorluta aatsaat iluamik ingissinnaalluta iserluta. Nuannersoq. Aa, illunnguusaliullaraanni. Ila. Taamani. Nå. Uanga meeraallunga eqqaamavara aputeqartarnikuuvoq aputerujorujorujorujussuit. Nå, aperujussuarluni. Aperujussuartarluni. Taava aputeqangaarami illunnguusaliortarnikuuvugut angissoorujussuarmik. Ai. Taava imaalluta maani sinissaagut. Uffanillertoq. Taanna takulaassavarput. Ja. Qa. Nammi takajuk. Maani naapittussaagatta aneerniartugut. Snemandiliulertugut. Aana Kaju. Hej, Kaju. Hej. Snemandiliorta. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Ja, nangisaarput. Kaju. Hii, natsinna. Sa, aaqqippa. Yeah. Tassa taama apuserisarput. Woo! Immaqa aamma meeqqat. Ui! Yes, torrak. Snemand apummi inuusaliaq qigassaa isissaalu. Wow, pikkorik torrak. Isumassarsillaqqit Kaju. Kaju. Niaqua ikkukkusuppiuk? Aa, uanga. Okay. Tada! Oj, give me five. Ilusilersortariaannanngorparput. Ajornaqaaq aput aqinnermut. Ikkutissaviuk? Qigassaa. Yeah, give me five. Hii. Tassa taamatut. Sorliittoq uku. Immaqa uku. Taava aappaa una. Misilissavarput. Assigiinngitsut. Nan. Ila talilertigu ukuninnga. Yeah! Tada! Wow, nuannerpasik. Ila. Ussa. Maali ilissi meeraallusi ukiukkut sulerisarpisi? Sisorartarnikuuvunga. Suli sisorartarpunga. Sisorarneq nuannarisarigakku. Ai. Ja. Taava liftimi imaluunniit. Maani Nuummi liftimi sisorartarpunga. Vuu, sisorsuataarlunga, ja. Ila sisoraaserluni ataaruserluni qummukartuarsinnaagami liftimi. Taava tigummerujoorlugu. Tu, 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 tu. Qaqqamuumajuarpunga, la, la, la. Qummapuukkaani taava ammussisusinnaalluni. Nuannersoq ila. Siullermik misilittaleqqaarakku kalitaasarlunga. Nalunartarnermut qanoq tassunga ingissanerluni. Sunaaffa ingikkaanni Tasittartuusoq. Aa. Taava nikorfaannartussaallunga uanga ingiffigisarnikuugakku orlullunga kalitaaginnarlunga. Aija. Aija. Takunikuuakka allat aamma taamaalisut ingittoorlutik. Uanga aatsaat kisianni liftimiittalerpunga misilippara inorsimasunngoreerlunga. Qassinik ukimma 22-nik ukioqarlunga. Aamma illit orloqattaarnikuuit? Naa, kisianni takunikuullunga inuit allat kukkusut. Taava oqaluttuutsinnikuugama inginnaveersaassuutit. Taava inginnaveersaarlunga. Taava assorsuarlu qasulerlunga. Ai. Orlorusunnginnermut. Nå. Taava uagut aamma meeraalluta imaattortarnikuuvugut. Apummik ilusilaarlugu arsatit. Ammalortuliariarlugit. Ja. Taamilloorluta. Immitsinnut eqquattaartarluta. Taava kisianni sissuertarpugut. Kiinakkut eqqortilluni annernartarami. Aap, annernartarami. Immaqa meeqqat allat aamma eqqortinnikuupput. Naa, kiinakkut. Uanga eqqortinnikuuvunga ugguuna uluakkut. Aappillerluni ingerlaannaq. Kisianni qaangiuteqqittarpoq, qujanartumik. Aamma qungasikkut pulasoqaraangami ikki. Taama uagut arsartarnikuuvugut aamma ukiukkut. Aputeqartoq. Ilaanni iqquattaattaartarlutalu arsartarpugut. Naa. Taava kisianni nuannequtaaq arsarluni ukiukkut. Målmandiugaanni tingisinnaalluni apummut. Aa, ija. Qanoq nuann. Wuu, bum. Uagut meeraalluta arsaattarfiit aasakkut sioqqaniittaratta. Aap. Taava massakkut soorlu sineriammi maanilu aamma Nuummi ivigaasanik arsaattarfeqarput. Ija, ivigaasanik. Taava annernarluni sioqqanik tulluni. Taava kisianni ukiukkut apummi iluartorujuulluni. Qanorli. Aamma aputikkut, aputerujussuarmik uleqattaarluni, pisseqattaarluni, morsuterujussuartarluni, aa, ikiau. Aputerujussuaq ataaseq. Naa, aputeqangaarmat. Aa, aa. Taava aputeqangaarmat pississaarfigineqarsinnaalluni, taava pissikkaanni iluanut morsulluni. Tammarlu, oo, sumiippunga. Titartakkami signaalaassooq. Aa. Qaa. Qaa. Imaattoq. Suli takutinnikuunngusarput. Sunamita? Fup og svindel. Danskisut taamaateqarpoq. Fup og svindel. Fup og svindel. Immaqa salloqittaarikujuttut. Takussuarput. Takutigu. Tassa takoreerpagut taakku. Qaqqasiorami papara, nunami assaagami. Naava. Kajuaris nuannaraajuk. Tassa ullumikkut una decembariummat unaasiit atuarparput. Taavalu Kajukkut Maalilu uanga peqatiginanga apuserigamik. Nuann. Usoq. Kisianni nuanni aamma isiginnaarlusi. Ja. Nuannersuarpoq. Qangamita. Imaallaat ukioq manna apummi inuusalioq. Ila. Taava taakku fup og svindel. Ja. Ila. Imaallaat takuarput. Ilaa. Allaanerulaartoq titartagaq. Suu. Aamma aatsaavissuaq takugatsigu ilaa. Ilaa. Sungiusimaatsigit allat Giitikkut Miki Mikileraq Ujuukkuularillu. Massakkut aamma Fup og Svindel. Ja. Ja. Nå. Ja. Kajuarillu paajerusuppinga meeqqat. Ja. Ja. Bye bye. Takoqqikkumaarpugut. Takuliu.